tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine encore dans l'émission Koz pou nou. L'émission Koz pou nou qui reçoit des artistes de La Réunion, bien entendu, hein, comme c'est souvent le cas, mais aussi des artistes de l'océan Indien. Et bien entendu, aujourd'hui, c'est un plaisir pour nous d'avoir des artistes qui nous viennent de pas très loin parce que, eh ben, lui, hein, Marc Pozé, qui le connaît pas, hein, il vient de la montagne. Koman i lé, Marc ? Ben, sa va, bonjour, bonjour à tous. Marc Pozé. Marc Pozé. Ah, apré in ti sirnon, rien ? Ti sirnon ? Ti Marc. Ti Marc, voilà. Fo fors ali in ti pé défoi, hein. Apré Ti Marc, ou lé pa ni tousèl parske ou lé ni osi avèk Yvette. Koman sa va, Yvette ? Moin lé trè bien. Bonjour azot tout, bonjour, mèrsi. É ou, Yvette, ou sort de kèl landroi, ou ? Toujour parèy, la montagne, mèm koté Ti Marc. Ah, koté Ti Marc, Bassin Couderc ? Non, pa Bassin Couderc, atann, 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 Moulin Kader, Moulin Kader. Bassin Couderc, sé osi in not kartié, mé sé a Bèlpièr laba. Nou fé in ti koukou tout lé zabitan de Bassin Couderc, puisque ma u lokazion de konstrui pa mal de mézon laba, Bassin Couderc, notaman dan lé viraz de Bassin Couderc é tousa. Mé la, nou lé pa Bassin Couderc, nou lé Moulin Kader, hein, in landroi istorik, plin d'istoir, hein, é plin de shoz in ti pé patrimonial. Voilà, voilà, hein. É Bassin Couderc, Bassin Couderc. Ah, Moulin Kader, Moulin Kader, Moulin Kader. Hein, sé la ou Ti Marc i fé la mizik avèk tout sa famiy, le papa, lé frèr é tousa, dopi pa mal de tan, hein. Bah oui, sé sa. Ouais, ouais. Hein, sé in institision laba, ousa i abit la, pou ke tout le moun lé mizisien dan la famiy. Té, ben, mi koné pa, moin, ben, sa doi alé fé pou èt konmsa, sé natirèl, sa. Hein. Sé dan le san de shakinn, lavé in ti not de mizik. La komans par sa, tout papa, hein. Non, alé, ben, do, mi koné pa, ouais, ouais. Apré, ben, lé bèl solman, hein, kan ou néna sa konmsa, sé in pastan apré, ouais. Ouais, ouais. Apré, i fo gingn mèt ali an valèr, fo fé kékshoz avèk li. Parske néna demoun, mi koné, néna sa, mé i dor, i fé pa rien avèk. Ouais. Sé in gaspiyaz. Hein, hein. Tandi ke nou, nou itiliz ali in maksimom. É la, konm ma u lokazion osi de konèt kèlkin, li lé la, la. Yvette, ki lé avèk nou, la. Li di, anou fé in tour, ouais, é konm li fé la mizik, mi koné li fé la mizik, hein. Pétèt li va dir, ou pétèt li dira pa osi, mé mi di, anou fé in kou, ouais, mésyé Jean-Claude Coindin la, é ou va fé in kozé èk li, pétèt ou va gingn finans, bèl é bon. Ou mèt osi in bon shemin, hein, é isi, kan i ariv isi, i réfléshi pa isi, hein, i koz pa isi, i pas toujour a la vi isi, hein. La pran le tan, épi apré, kan ou lé shantèr ou shantèz, ou lé shantèr ou lé shantèz, hein, i prévar pa dé jour, troi jour, sa, hein. Mé Ti Marc, si ou vé bien, la, hein, nou va rovnir in ti kou avèk ou apré, puisque, bon, aou nou koné, mé par kont, Yvette, nou koné pa li tro, hein, i fodra nou konèt ali in ti pé plis, hein. Yvette, la shanson É ou m pèrmé ke mi apèl aou Yvette. Ah, ben, bien sûr. Hein ? Dézolé, in moman, hein, li la domann amoin son otorizasion, parske momon osi i ékout la télé, défoi, momon i domann konmsa. Bonjour, madame. Mamie Charlette. Bonjour, Mamie Charlette. É sé in rèspé, hein, i fo dabor domann lotorizasion. Yvette, aou, avèk la mizik la, sé koi ? Sé in gran istoir d'amour, sa ? In gran istoir d'amour, sé parske ma la toujour shanté. Bon, apré, ma la voulu alé pli loin, ma la fé dé tèks, mé apré, bon, mi travay bokou ayèr, sa fé ke ma la poin tro le tan konsakré amoin a devenir in vedèt. Dayèr, èske mi vé devenir in vedèt ? Mi kroi pa. Mi vé, dan lé shanson, néna dé shoz a dir. Sé in angazman, mi diré, de sitoiyèn aktiv. É donk, ben, nou éséy pas sa par la shanson, parske isi, La Rényon, tout i pas osi par la mizik, par loralité. É donk, sé in lokazion pou moin dir dé, troi mo pou éséy gidé ou pou éséy montré. Bon, ben, mi shanj pa moin, tout mon vi, moin lété anségnan. Donk, mi kontinié in pé konmsa. É apré, bon, ma la parti osi aprann, bokou aprann sur La Rényon, parske isi, sé in ti péi, mé lé tèlman, lé pti é lé gran. Ouais, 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 ouais. Ou na in ti gèp a koté ou, mé sé in gèp d'ivèr, sa, i pèt pa lé gèp d'ivèr. Ah bon, lé bon. Ouais, ni bat son karé, hein. Bon, bat karé, lé gèp, ti gèp. Alé loin, ou. Nou va fé in morso. Alor, parske Yvette, ou non sèlman ou shant, ou intèrprèt, hein, kèlk shanson de, anfin, bokou de shanson de la mizik rényonèz. Mi koné tout le répèrtoir de La Rényon. Ou koné tout le répèrtoir de La Rényon. Voilà. Solman, tanzantan, mi bezoin in tèks parske, bon, parske, konm mi di aou, ma lé aplé a réfléshir in tan, bokou, sur bokou de shoz. Donk, parfoi, i fo amoin in èd-mémoir sur lé tèks, koi. Ou konpran ? Dakor, dakor, dakor. É mi délès in pé mèm pou pouvoir travay o kotidien é bien fèr sak mi doi fèr. Dakor, dakor. Mé kan ou konpoz ou mèm la, zénéralman, in, sur kèl sizé ou konpoz ? Qu'est-ce qui revient le plus dans une bonne chanson, une bonne composition ? C'est quoi, in ti pé revandikatèr, in ti pé angazé, oubien plito lamour, Non, pa tro. Anfin, pa tro. Kan ou néna lamour touzour. Lamour, mi pans, i doi èt dan tout lé tèks, parske sé lésans mèm de la vi. Mé mintnan, mi sa pa fé bann morso, mi vé dir, anfin, non, sé plito dé morso. Par égzanp, le promié vréman morso ke ma la pansé é ke ma la ékri, apré, sé mon gran, gran, gran dalon ke la èd amoin a, mi diré, a orkéstré osi, a konpozé, sé François Battisto. Mé le promié morso, moin, la ni natirèlman, i apèl Gaïa. Ébin, sé la Tèr, sé la planèt. É néna apépré 20 an de sa, in. É donk, bin, Gaïa lé né parske mi resanté déza ke i noré u dé gro sousi sur la planèt. É zordi, kan mi oi ke la foré laba an Amazoni, o Brézil, tout lé antrin de brilé, é va bril laba, mé nou osi, isi, nou lé déza toushé. Sé la planèt an antié ke nou lé antrin de détruir. De toute façon, l'Amazonie, c'est le poumon du monde, hein, bien entendu, hein. É bin voilà, la sort konmsa. Mé sé in morso d'amour. Mé sé in morso d'amour pou lézot. Mais Gaïa est toujours d'actualité aujourd'hui. Gaïa, oui, touzour. Hein, touzour, hein, touzour, hein. Mé èske nou nora lokazion fé Gaïa la proshèn foi isi ? La proshèn foi, la proshèn foi. Parske la, zordi, la, hein, dan sèt émision, i apèl Koz pou nou, hein, d'ayèr ke nou lé antrin de kozé in ti pé sur ou, in ti pé sur Marc, mé Marc, konm nou koné dopi lontan, la, oui, hein. Nou mèt in ti pé de koté, hein. É bin, Marc, hein, dan in, i zèt pa, i zèt pa, i zèt pa. Nou lé montagnard, hein, nou zèt pa la, pèrsone la montagne. Oui, nou lé solidèr, hein. La, tout de suite, la, sak nou va fèr, la, sé ke, zis pou ke lé téléspèktatèr de Kanal Austral puissent connaître un petit peu ce que vous chantez, on fait une petite interprétation d'un grand, une reprise, hein, d'un grand, grand monsieur de la musique réunionnaise ici, hein, il s'appelle Michel Admette. Ah, mi admir. Oui, admir, monsieur Michel Admette, qui est déjà venu chanter chez nous dernièrement aussi, avec son madame, que nous fait un petit coucou, hein, et un morceau emblématique, hein, vraiment morceau emblématique. Toujours d'actualité. Toujours d'actualité. Maintenant, c'est la nouvelle route. La nouvelle route du littoral, mé nou la touzour pèr pas desou. Apré, mi koné pa si nou nora pa pèr pas desi, parske sé pa si desi sa kontinié. Et ou interprète donc là la chanson chantée par un monsieur, Michel Admette, hein, tout comme ou peut interpréter des chansons chantées par des femmes. Ou fé lé dé, ou alor ? Mi fé tout. Ou fé tout. Hein ? Mi shant, mi shant, mé mi shant, oui, osi bien, épi sak mi èm, é osi maloya, parske nout, anfin, moin lé kréol, hein, donk otomatikman, épi mi shant sak moin la antandi, é sak mi resan, é donk, é moin, mé voi préféré, sé bien sèl de La Rényon, bann voi La Rényon, égzanp, par égzanp, konm la voi de Benoîte Boulard, bin, lé gayar, la voi, koman sa, Micheline Payet. Oui. Sé sa. Oui. Bon, voilà, sé dé trè bèl voi ke la pa u bezoin, sa pa bezoin alé travayé. Sé dé voi, mi vé dir, oh, vréman, ke rényonèz. Voilà, dé voi rényonèz. Parske néna in idantité osi sur la voi rényonèz, alor. Il y a une identité sur la voix réunionnaise. É lot zour, anfin, lot zour, par égzanp, mi donn aou in égzanp. Moin té antrin ékout in émision France Inter sur Janis Joplin. É donk, i dizé, une grande dame, hein, Bien sûr. i dizé ke sa voi n'était pas juste. É sété sa ki té fé le charme de la chanson. Voilà. É sé osi son talan. Ouais, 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 ouais. É moin, ma la remarké ke parfoi, nou dékal, la voi rényonèz i dékal. Alor, èske i fé pa parti osi, sa, de nout fason de fèr, Mi pans ki pé èt sa osi. Mé sé in ti pé partou, in, sa sé pa forséman solman La Rényon, in gran shantèr osi ki lé devni shantèr, in gran tennisman osi, in, ke tout le moun i koné, ki s'apelé, ki s'apèl toujour, koman i s'apèl ankor se tennisman la, in, é bin, ki lé devni shantèr, oui, Noah, in, Yannick Noah, in, é bin, souvan sur sèn, li lavé du mal osi, in, puiske... Mé li lé kréol osi. É bin, li lé in kréol des îles, in, parske se di d'un kréol, celui qui est né sur une île, in, bon, voilà. Oui. Donk, pa forséman a La Rényon. É bin, tout sa i fé parti de la kiltir, de la shanson li mèm, in. Ah, sa lès azot in ti kou. Anfin, mi sa rès èk zot la, puiske Richard, ki lé a la teknik é a la réji laba, i sa mèt in ti mikro devan ou la, é nou sava tout de suit avèk la rout, pa la rout Tamarin, la rout du litoral, sé sa. La rout an kornish. La rout an kornish. Sa, i fo pa nou oublié, in, sé son vré non, in. La rout an kornish. Astèr nou di toultan la rout du litoral, apré mintnan nou di la nouvèl rout du litoral, mé le vré non, sé la rout an kornish. La rout an kornish, in. Ouais, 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 voilà, parske li té an kornish, mé li té in ti pé an portafo sur la mèr é tout sa, donk sé pou sa ke mésyé Michel Admette la sorti sèt shanson-la, nou diré dan lé zané 1965, 70, a pé pré sa, sèt shanson-la, in. Marc, ou pran out gitar, ti Marc, in ? Oui, parèy. É pi moin, mi pran la bas, é pi apré nou sava tout de suit se morso-la, in ? OK, bin, lé parti alor. Moin la pas la rout an kornish, dan mon loto la mark Tonus. In kab tonm koté d'moin, mon volan la shap dan mon min. Moin la pas la rout an kornish, dan mon loto la mark Tonus. In kab tonm koté d'moin, mon volan la shap dan mon min. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas la rout an kornish. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas la rout an kornish. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas la rout an kornish. Moin la pèr mor sou kab, dosou la rout an kornish. Siklone Jenny la pasé, la rann kréol in pé sèrvis. Zot la pa pèrd rien, la parti, oui, déklar la pèrd. Siklone Jenny la pasé, la rann kréol in pé sèrvis. Zot la pa pèrd rien, la parti, oui, déklar la pèrd. Donn amoin, mi di aou, donn amoin, mi di aou, donn amoin dé kok, in poul. Donn amoin, mi di aou, donn amoin, mi di aou, donn amoin dé poul, in kok. Donn amoin, mi di aou, donn amoin, mi di aou, donn amoin dé kok, in poul. Lo matin, mi èm antann mon kok ke Jenny shanté, alé. Moin la pas la rout an kornish, dan mon loto la mark Tonus. In kab tonm koté d'moin, mon volan la shap dan mon min. Moin la pas la rout an kornish, dan mon loto la mark Tonus. In kab tonm koté d'moin, mon volan la shap dan mon min. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas la rout an kornish. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas la rout an kornish. Moin la pèr, mi di aou, moin la pèr, mi di aou, pas la rout an kornish. Moin la pèr mor sou kab, dosou la rout an kornish. Siklone Jenny la pasé, la rann kréol in pé sèrvis. Zot la pa pèrd rien, la parti, mé déklar la pèrd. Siklone Jenny la pasé, la rann kréol in pé sèrvis. Zot la pa pèrd rien, la parti, oui, déklar la pèrd. Donn amoin, mi di aou, donn amoin, mi di aou, donn amoin dé kok, in poul. Donn amoin, mi di aou, donn amoin, mi di aou, donn amoin dé poul, in kok. Donn amoin, mi di aou, donn amoin, mi di aou, donn amoin dé kok, in poul. Lo matin, mi èm antann mon kok ke Jenny shanté. É ou la vi koman lé mazik isi, in. Bin voilà, nou la fine retourné isi apré sèt shanson, La rout an kornish, konmsa. Alor, dé shanson maskilin konmsa, ou fé bokou osi ? Oui, bin, La rout an kornish, sé in om ki shant, mé in fanm i pé shanté osi, parske moin osi, moin la pèr pas la rout an kornish. Ah, moin la bien, bien pèr, in. A shak foi, moin la pèr, é mèm moin nora pèr pas la nouvèl, in. Ah oui, parske la nouvèl lé pli o. Lé pli o, bin, donk, oui, tout sort kalité de shanson, mé mi vé dir, kan ou èm shanté, bin, ou shant, ou pé shanté du lirik osi. Momon la fé bokou de, koman i di sa, shanson osi, de koral. Oui. Donk, Apré, ma la pas dan dé, troi group, mé lété in ti pé, té rapid, rapid. Non, mi préfèr, ma la konsak amoin a aprann tout lé tèks rényoné é a shanté. Donk, mi shant souvan avèk, ben, François é son group, kan la bezoin. É donk, sé, mi vé dir aou konmsa ke nou lé La Rényon, nou la bezoin konèt non sèlman nout tèks, mé bon, apré sa, mi rogard in pé laranjman, mi rogard in pé koman la bas i sone, ma lé pa, koman i di sa ? Gitaris ou basis. Gitaris, nou la, oui. Mé mi antan, épi mi pé dir aou kan lé bon, kan lé pa bon, voilà, ma na in orèy, ma la form in pé mon zorèy, mé atansion, vréman, moin, pou moin, sé linportans ke mi donn, sé vréman a la mizik rényonèz, ben, parske si sé pa nou ki donn linportans nout kiltir, nout mizik, nout lang, kisa va doné ? Bien sûr, é ou na tout à fait raison. É nou na in ot mésyé osi, té la, ti Marc, hein, Marc Pozé, hein, qui lui aussi est un homme de talent, hein, puisque non seulement il est chanteur, mais il est musicien avant tout et arrangeur pour pas mal de personnes aussi. Et ou été aussi professeur à l'école de musique La Montagne, là-haut ? Non, ben, moin la arété. Ou té donn dé kour de mizik ? Non, lé kour, moin la arété pou linstan, la. Ouais. La, mi parl pa li ditou, ben, anfin, Bernadette i koné poukoué, mé apré, ou va konèt kan mèm. Ah, non, va dir anou apré. Rant pa dan le détay, rant pa dan le détay. Voilà, voilà. Mi fé pa pou linstan, la. Mais par contre, ou lé arivé dans un autre système de musique, c'est-à-dire que là, ou fé de la programmation musicale sur synthétiseur, hein, et pour des gens que, un synthétiseur, les musiciens et qui viennent d'arriver et qui maîtrisent peut-être pas forcément l'outil, hein, en place, hein. Oui, oui, sé sa. Oui, parske an fin de kont, mi ésplik aou dan le, ah, moin, na lontan mi fé sa, hein, dopi laz 15 an, mi fé programasion, moin. Ouais. Mé mi té fé pa in kont avèk, mé mi di aou, de nos jours, néna dé synthé i sort, ben, kosa ou trouv dedan, disco, mizik intèrnasional. Préanrozistré, sa, hein. Mé, ah, poukosa i trouv pa le séga ? Nout séga, li osi. Sa mi di aou. Ah. É le bann antiyé lontan, bann sa la an voi de disparision, tousa la, kalipso, la poin dan log, mé moin, mi gingn mèt sa ladan pou demoun lé intérésé, par égzanp. Ben, mi gingn mèt sa ladan, moin, mi gingn rantré, si ou di amoin, bon, ben, anvoy Nina, sé pa koué, mizik lokal, sé Harry Payet, sa. Ouais, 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 bien sûr. Mizik konmsa la, oubien bann kalipso lontan, mizik antiyé, ninport, hein, mi mèt tout, moin. Sak ou di amoin, fé rant sa pou moin, fé rant in maloya, si i vé, di amoin, eh, fé rant in maloya, mi fé rant. Ouais, mi program ali, mé sèlman i pran le tan, hein, mé lé fézab. Dakor. Parske dan log la, néna in ta d'moun i koné, néna log, mé la poin sa, é sa, i pèrmé aou d'amiz aou, pran kèlkin, i shant, épi ou pé fé in soiré èk sa, si ou la bien program tout lé zafèr konm i fo la. Ouais, ouais, ouais. Ouais, mé avèk tout zistoir la, mizisien lé o shomaz apré. Non, ben, pa oblizé èt o shomaz, sa. Ouais, ouais. Mé di aou, par égzanp, si ou anvi amiz aou tousèl, an famiy, ou pa bezoin, défoi, olié pou déplas in lorkès, ben, ou déplas in log. Ouais, ouais, ouais. Banna la fé robo, néna bonpé parti manifesté sur la rout, hein, ou fé programasion mizikal sur in log. Oui, é la, du kou, bientôt, tout bann mizisien va manifesté osi, parske kisa i fé apré ? Non, i manifèstra pa. Non, non, nou plézant konmsa, mé an tou ka, sé pou, osi, li va itiliz sa, li. Parske si li lé intélizan, in mizisien, si li na in pé d'intélizans la, li gingn itiliz sa, li bann log i program la. Donk, si li aprann sa la, li va trouv dé shoz intérésan ladan, li, ou voi. Dakor. É la shanson, ou la arété in ti pé osi, pou linstan ? Oui, voilà, arété. In pé tout, moin la arété parske, an fin de kont, la, ben, bon, mi di pa ou néna tro, mé mi koné pa, pou moin, sort in album konmsa la, é néna tro bann mélanz, mi vé dir, on diré mi sa pèrd amoin ladan, moin la. Ouais. Oui, mi sa pèrd amoin de le stil. Par égzanp, le stil ke néna an se moman, é pou akros in piblik mèm la, si mi vien ankor la, sé konmsi défoi, i fo réfléshi, ropoz in pé, i fo pa ragoul demoun non pli a la télé, hein, parske demoun, a in moman doné, i voi toultan le mèm, lès ali oublié aou in pé, konmsa, kan ou vien, ben, li va di, ah, mésyé la, la ni, group la, la ni, ben, ouais, tandi ke si toultan ou vien, tou lé zan ou vien, ben, a in moman doné, pétèt ou ragoul demoun osi. Ah bon ? Ouais, ben, anfin, sa, moin, mi pans sa konmsa. Sé in saz, hein. Mi koné, sé in saz, ouais, ouais, éfèktivman. Ouais, mi pans sa konmsa, moin. Mi koné pa si tout zartis i pans sa konm moin, hein, parske apré, tanzantan, i fo mont aou é tanzantan, i fo kasièt osi. Ouais, ouais, tanzantan, tanzantan, voilà, apré la guèr, ou sort, kan na la guèr, ou kasièt. Ouais, ouais, bon, bien. Sinon, ou fé konm Tang an été, ou sort an ivèr, ou rès antéré. Hein, sé sa, in ti pé osi, hein, pou rès in ti pé plis dan le lokal, puiske Yvette, li, lé dan le lokal, konplètman. É alor, a kan vréman in duo zot dé, hein ? La fine arivé, oubien an kashèt, oubien la pa fé dovan nou, la pa fé, hein, in duo ou a la mizik, é Yvette dan in konpozision. Non, non, pou linstan, nou préfèr travay. Pou linstan, li lé tousèl, mé li néna in projé la, mi lès ali ésplik aou. É Esplik ali. Ou néna in projé. Oui, bin, tout, i marsh, la. Tout bann morso, ma la fine travayé, lé tèks lé fé, lorkéstrasion lé pli ou moin fini osi. Bin, mi pans fé sort azot. Sé pou sa mi di aou, bin, sa manké, nou va ni fé Gaïa isi. Voilà. É isi osi, pétèt dot morso. É bin, é parèy, moin, ma la pa anvi de fé ta de sèn, de fé le vedèt osi. Moin, an fin de kont, sé avèk bokou d'imilité ke, bin, mi éséy pas in afèr, parske La Rényon lé antrin de shanjé. Avan, nou lété, nou tout ansanm, konm di le kréol, in min i lav lot, tousa. É zordi, moin, mi rann amoin kont, an tou ka, ke sirtou dan bann limèb, par égzanp, bin, souvan défoi, néna demoun, mi di pa nou toutafé i ariv konmsa, erèzman non, mé dèk zot la fine ariv dan zot kaz la, zot i fèrm la port a doub tour, épi zot i oubli lot lé déor ou lot lé la, anfin, zot i oubli ke nou lé abitié a viv ansanm é a partajé. É donk, voilà, sé osi kontinié osi a dir kosa i lé La Rényon. Voilà, avèk sak li néna de bon, mé sak li pé avoir osi de dézéspoir. Par égzanp, moin néna in morso i apèl Anvoy. Bin, konm ma la di aou, moin lété in lamontrèr pandan 40 an. Ma la vi bokou de marmay dan la détrès. É koman ou lété in lamontrèr ? Oui. Esplik amoin in ti kou, sé koi in lamontrèr ? Ah, lamontrèr, sé in ansényan. Ah bon ? Ah bon, dakor. Dan la lang kréol, sé in lamontrèr. Voilà. Voilà, voilà, hein. É ma la vi bonpé de marmay dan lérans. Voilà, i koné pa kisa zot lété, tousa. Bin, sé pou sa, Anvoy lé né, néna apépré, bon, na lontan, néna 20, 18 an, 20 an. Bin, parske moin, ma la tou fé pou ke mon bann zélèv i sort, i trouv in idantité é i sort dan lérans. É mi pans ke ziska zordi, parske ma la u lokazion osi parfoi d'anségné an prizon pou dé jenn, é bin, mi voyé dé jenn ke té i rèv solman gro loto, bon, zot lété an prizon, hein. Gro loto, la shèn, tousa, gro shèn, hein, pa konm sa ti mark, hein. Ah, mé waouh, la. Gard amoin. Zot té i rèv ke de sa. Sé pou sa mi di aou, zot té dan lérans, parske zot i koné pa sé koi la vré vi. La vré vi, bin, sé lèv tou lé zour pétèt, alé travay, pétèt fondé in famiy si ou vé, mé dot objèktif ke la gro voitir. La gro voitir, apré, kan ou pé pèy aou, bin, lé bon, parske si ou èm lé gro voitir, ou pran in gro voitir, hein, mé la gro voitir, i fo ou gingn péyé. Voilà. É zot, zot té gingn pa péyé, zot té sa vol le loto. Donk voilà, bin, sé romèt azot si lé ray, Anvoy, sé in morso pou di, bin, èd bann marmay la a retrouv kisa zot i lé zot mèm. Voilà. É a sortir kèlkepar in ti pé dan zot bil ke zot la anfèrm azot, zot mèm, hein, voilà. Puiske, ke la sosiété osi la anfèrm azot. Ke la sosiété la anfèrm azot, hein. Voilà. Nou lé trè platonien, nou, la, hein. Oui. Voilà. Bon. É nou va kontinié ankor avèk in ot shanson ke ou va intèrprèt anou, hein, parske mésyé Ti Marc, la, aktièlman, la di li shant pa, li zoué zordi, hein. Mé oui, la sirpriz amoin, donk, la, lès aou lokazion é le plézir pou nou osi. Mi koné pa, hein. Le plézir pou nou osi, pou tout lé téléspèktatèr de Kanal Austral, d'antann Yvette shanté in ti kou. Ti Marc i di amoin, vien dan lémision, si mi vé. Moin lé kirié, moin lé kirié de tou. Alor, bin, mi di, bin, mi vien, parske, épi pou voir se zoli landroi la, vréman, lé gayar, hein. Bin, mi di, mi vien, ouais, bin, kan mi ariv isi, di amoin, shant. Bon, bin, mi shant, mi shant. É konm koi ke, é Ti Marc, sé la nou voi in shantèz, hein, sèl ke, mèm a froi, i vien, i shant, hein. La pa bezoin alé dan le koin laba pou shof la voi pandan 2 zèr. Eh, mé si ou té déza vien shanté, noré pa ni, hein. Ah bon, dakor, la. Mé konmsa, lé bien, lé bien konmsa. Non, mé lé bon, bin. Lé bien konmsa. In morso de la famiy du Cap ? Non. Non ? Kèl morso ? Séga Piké. Séga Piké. Ouais. Nani, non. La Hop é Benoît de Boulard. Ah, La Hop é Benoît de Boulard. Ouais, voilà, voilà, voilà. Hein. Ah, ou ki la fé listoir, pétèt pé rakont amoin in ti kou, ant La Hop é Benoît de Boulard. Ma zamé konpri, é mé sir ke tout le moun la zamé konpri, hein. Banna té pa mari é fanm, zot. Non, non. Non. Non, non, é tout La Rényon i kroi ke, voilà, parske Maxime lavé sa fanm. Oui. Son madam, é dayèr, sé sa fiy ke mi èm bokou, Expédite, oui, sé ma grann dalone, nou té sava lékol ansanm. Ah ouais. Donk, alor, ki la formé le group La Hop aktièlman, voilà, oui. Hein. Hein ? É tout lé zanfan la-o ke lé mizisien. É bin, non, Maxime, mi pé dir aou, lavé son madam é tout son fami. É Benoît té i abit, dayèr, mi kroi néna ankor la mézon, bien la fine kasé, su Boulevard Sud, té abit la é té fé ménaz. É voilà, bin, zot dé té i zoué ansanm, té i fé ansanm la mizik. Voilà. Dakor, alor. Une grande dame. Pou moin, sé une des plus grandes dames de La Réunion. É mèm si mi ékout le jazz, mi ador le jazz, bon, Aretha Franklin, tousa, la, bon, mé ma la bezoin retrouv amoin osi dan sèt voi ki resanm anou. Bien sûr, voilà. Tout lé mizik, lé gayar, lé zoli, i fo nou ékout tout kalité de mizik. Nou lé kréol, nou lé ouvèr su le monn, mé i fo nou koné osi lé not é nou gingn rann omaz a Benoîte, parske Benoîte té parmi lé promié madam, navé Célimène, tousa, hein, la shanté é la lès in zarlor pou nou. Effectivement. Voilà. Et c'est pour ça que c'est là ce soir ou en fin d'après-midi, ici même Bassin Labou, que nous rendons hommage à Benoîte Boulard et à Maxime Laop via cette chanson qui s'appelle Séga Piké. Hein, lé bon ? Nou sava tout de suite ? Bin alé, lé parti alor. Ati, vien dansé dan mon péi, pran ton lémosion, mèt in koté. La dans séga, oui, sa lé zoli. Le calypso lé tro konpliké, la dans atomik i fé tro bouzé. Amour ta tué le séga piké. Ati, vien dansé dan mon péi, pran ton lémosion, mèt in koté. Oui, la dans séga, ouais, sa lé zoli. Le calypso lé tro konpliké, la dans atomik i fé tro bouzé. Amour ta tué le séga piké. Ah, dansé le séga piké. Bien koté, malin, roulé. Bien dansé, pa bezoin la pé. Amèn ali ziska tèr. Dansé le séga piké. Bien koté, malin, roulé. Bien dansé, pa bezoin la pé. Amèn ali ziska tèr. Ati, vien dansé dan mon péi, pran ton lémosion, mèt in koté. Oui, la dans séga, oui, sa lé zoli. Le calypso lé tro konpliké, la dans atomik i fé tro bouzé. Amour ta tué le séga piké. Ati, vien dansé dan mon péi, pran ton lémosion, mèt in koté. Oui, la dans séga, oui, sa lé zoli. Le calypso lé tro konpliké, la dans atomik i fé tro bouzé. Amour ta tué le séga piké. Ah, tiens, pou lé non, pou lé séré. La pa bezoin fé in pousé. La pol, mèt in pé moulé, le séga maloya, la pa dir. Tiens, pou lé rin, pou lé séré. La pa bezoin fé in pousé. La pol, mèt in pé moulé, séga maloya, la pa dir. Oh, séga maloya, la pa dir. Ah, séga maloya, la pa dir. Ah non, séga maloya, la pa dir. Ouh, séga maloya, la pa dir. Ah, séga maloya, la pa dir. Ah. Eh ben, nous revoilà encore sur les plateaux de Kanal Austral dans l'émission Koz pou nou, ici même, Bassin Labou, dans un endroit très verdoyant, hein, un endroit où ça inspire pour chanter, ah, pourquoi pas pour écrire, hein, pour méditer ou même bien pour cuisiner, mi alé dir. La ou la fin, ou la. Voilà. Non, ma vi ke zot néna kèl munision néna té la, ma vi. Oui, voilà, voilà, voilà. On a pas mal de choses ici. Donc, ben, comme tous les vendredis soirs, nous avons nos émissions de cuisine ici. Oui, avec mon camarade. Oui, oui. Grand monsieur, comment il appelle encore, Bernard ? Bernard, voilà, Bernard Goût Créole, avec Calix ici, avec nous ce soir aussi, avec François Auré aussi ce soir, avec Coco ce soir, avec Julie qui va arriver dans un petit instant et tout ça. Et ce soir, ah ben, un jour sera votre tour pour ici. Non, mé ki pa kuiziné. Ah ben, défoi, la pa bezoin, hein. Nou néna in mo aktièlman ke la été mi. Ah ben, ou lé sak i apèl in aspé kui. Oui, oui. Voilà. Voilà, voilà. Un petit coucou à monsieur Bénard. Alain Bénard, qui était à l'origine de cette expression-là, et monsieur Alain Bénard, qui était avec nous aussi la semaine dernière, ici, dans une émission culturelle sur l'identité réunionnaise aussi. In véyèr de kok, in lèspé kui. Lèspé kui. Néna dé, troi ékspresion, voilà. Hein. Dan le football osi, i di sa, in véyèr de kok, hein. Voilà. Ok, mé la, sa ou, in ti kou avèk, pou moin alé voir monsieur Marc Posé, hein, parske kan i ariv a la fin de lémision, mi di monsieur Marc Posé. Moin, o débi, moin la apèl ali Ti Marc, hein, mé apré, avèk lémision é tout sa, moin la apèrsu ke sété pi in ti monsieur, sété in gran monsieur. Sé pou sa, isi, mintnan, la, hein, parske ou lé pianis. Oui. Ou lé gitaris. Oui. Ou zoué la bas. Oui. Ou fé la batri, ma la vi osi sur in klip, hein. Oui. Hein ? Kosa ou fé pa ? Mi koné pa, moin. É ou koné, mi té vé aprann lakordéon. Ouais. Mé moin néna, mé an fin de kont la, in mizisien, mi koné pa, é par égzanp, si ou travay an aranzman, in, an aranzèr, é si ou travay an aranzèr pou in group, lé pa oblizé ke ou gingn zoué lakordéon, ni larmonika, ni tronpèt. Ouais. Ou koné poukoué ? Parske i fo ou néna le feeling. Sé sa. Sé le feeling k'i fo ou néna. Apré la, ou gingn pa zoué linstriman, mé pou in aranzman, i sèrv aou sa. Dakor. Parske ou koné shak instriman, par rapor a son son, par rapor a linstriman, i fo ou néna in feeling sa. Fo koné le sans. Dakor. Par égzanp, pou pa fé in solo, kan ou sa fé in solo, i dépan le son a partir du son de lakordéon, armonika, ou fé pa le mèm solo k'in tronpèt. Voilà, shak son i donn aou in mélodi, fo ou trouv son prop mélodi ki korespon ali. Ouais, donk lé pa oblizé ke ou lé in tronpétis é ou zoué larmonika, lakordéon, tousa, an aranzèr. Mé avan, moin té vé aprann lakordéon. Ouais, ouais. Mé on diré i gingn pa. Ah bon. Ma fini éséyé, mé lé sir ou gingn. Lé sir li gingn, lé sir li gingn, voilà, voilà, voilà. Parske lé tré teknik, la fason ou ésplik amoin la, in, mi konpran pa tro, moin la, mi di oui, in, mé ou la vi, mi konpran pa tro, moin la, in. Mé avèk le tan, pétèt ma konprann in ti pé, in, avèk le tan, in. Apré, pétèt sèrtin mizisien, li konpran ke sé pa pou... Voilà. Li konpran. Feeling, ah, ou konpran. Voilà, pa oblizé, par égzanp. É ou vien oir amoin, ou di amoin, é bin, mi vé fé laranzman la, bin, mi vé in solo la, lé vid la. Mé mi di aou, bon, bin, ladan, par rapor o ritm, o tempo, sé dé shoz inportan, sa, dan la mizik, in. La tonalité, le tempo, lé inportan. Donk, a partir de sela, le solo ke sa la doné, si li di aou mèt in son larmonika, par égzanp, li ariv avèk in solo, li di aou, é bin, fé sa pou moin, bin, pran le son larmonika. Bin, kan ou ékout la, moin, kan mi ékout la, mi di, ah non, bin, le son larmonika, pa bon sa, i korespon pa avèk ton mélodi. Mé bien sir. Tu vois ? Fo trouv linstriman ki korespon avèk ton mélodi, soi ou san mélodi, ou fé in not solo avèk le son armonika. Dakor, alor. Voilà, in ta de travay dan la mizik, in, i zoué pa konmsa, sa. Anfin, moin, la team, lé tré pointiyé, tré karé, in, voilà. Nou nora lokazion bientô de resevoir aou isi mèm avèk nou, pétèt pa isi, mé in ti pé dan le studio de mizik an ba, in, k'ou koné bien, in, avèk Richard an ba. É puiske, bin, nou osi, nou lé an plin travo an ba, konm isi, nou la fé pa mal de travo sé dernié tan. Nou lé in ti pé konm Antenne Réunion ki vien de fèr sa nouvèl déko. Bin, nou osi, dan le nouvo studio an ba, nou lé an plin travo. Donk, bientô, nou nora lokazion de resevoir aou sur in nouvo plato osi. Voilà, voilà. É dan lekèl ou va mont anou in ti pé koman ou pratik sèt programasion sur l'orgue. Sur l'orgue. In, sé sa, in ? Ah oui, mé li pou sa, in. Ah, voilà, in. An fin de kont, la, bin, ou la vi ou mèm, la larg anou, li, la. Ouais, ouais. Té mèm pankor tous le kaméra, lékran, ah, a mon avi, sa sé solèy. Ouais, voilà. Non, mé normalman, pou ésplik banna, li noré di zoué avèk son piano, la, dan lé dé morso. Mé bon, son ékran de son ti piano, la gingn in ti kou de solèy, épi apré, bon, bref, nou sa pa rant dan lé détay. Nou sa pa rant dan lé détay, non. Nou koné sa la proshèn foi. Lé bon. An tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi bokou, Yvette, osi, d'avoir été avec nous dans cette émission. Cette grosse émission, hein, 30 minutes d'émission ici, avec de live à l'intérieur pour parler un petit peu de ou et pour parler un petit peu de Timark aussi. Zot dé, de toute façon, lé, comme on dirait en bon latin, in solidum, puisque zot i sort dan mèm landroi, solidairement liés par le lieu sur lequel zot i abit, et aussi par la musique. La musique, ben voilà. Mi diré pa ki abit azot, mé ke lé la tout le tan, hein. Oui, mé sé la mizik osi i amenn anou isi, o koté ou, parske san la mizik, nou vien pa oir aou, non. Ben ouais, maléré kan mèm, hein. Non, non, ben, lé bèl, parske sé par rapor a la mizik, nou ariv a mèt anou an liézon avèk plizièr pèrsone, koi. Ah oui, sé le, voilà. Dakor. Sé le but, le but, ouais. Ok, alor. Voilà, donk, nou lé kontan. Ben, mèrsi bokou pou lémision. Bon, sintétizèr, dézolé, nou va rotap ali in not zour. É bon, alor, zot pa ni tousèl, zot ni kèk kamarad azot, la. Non, non, ben, mèrsi, ah, sa, le shofèr, sa. Ah bon, koman li apèl ? La, nou dé, in shofèr. Koman li apèl ? Eric Minacci. Eric Minacci. Li vé pa zoué, ouais, li vé pa zoué. Li zoué in ti pé gitar, mé li vé pa zoué. Yvette, nou artrouv la proshèn foi, alor. Lé bon, Timark, nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi, parèy. Lé bon, é nou osi, nou lété dan lémision Koz pou nou sur Kanal Austral. Nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou. Alé, bonne semaine à tous et à la semaine prochaine.